Vas-y Marina, à ce soir. Ah ouais, hein. À ce soir, Doudou. Ah ouais, champion. Oh les gars, arrêtez, j'aime pas parler des choses comme ça. Mais comment ça, Doudou? Oh là là, t'es dans la merde, t'es dans la merde. Mais réponds en fait, je te parle là. Je sais pas si tu comprends. T'es dans la merde. Oh, porte tes couilles là, frère. Dis les terres. Je t'écoute, comment ça, Doudou? Mais t'es pas sur moi à la base. Bah je t'écoute, on ne doudou plus. Aïe. Mais t'es une ouf toi. Ouais, j'étais sur toi, mais c'était avant. Très perspicace, mais ça explique pas c'est qui cette pute qui vient de partir en fait. Pute. Eh, écoute-moi bien. La soi-disant pute qui vient de partir, l'année d'autre que ma future meuf. Ta meuf. Tout à fait. Et je comprends même pas pourquoi je viens faire la jalouse ici. Quand j'étais sur toi, tu t'en battais les couilles de moi. Maintenant que je te cours plus après, ça pique, ça blesse. Non mais n'importe quoi, sache que j'étais pas prête avant. Bah après, tu te fous de ma gueule. T'as préféré courir auprès d'un mec qui s'en battait les couilles de toi. Ah, il t'a fait pleurer, je t'ai pris dans mes bras. Par là, si tu me disais que tu voulais un mec comme moi, je t'ai répondu que je suis un mec comme moi. Et tu m'as répondu quoi? Ouais, je veux un mec comme toi, mais pas toi. Et maintenant que j'ai trouvé celle qui me prend à ma juste valeur, t'es pas contente? Dis-lui. Moi je t'aimais, mais toi tu m'aimais pas. Mais encore. La seule chose que t'aimais, c'était la façon dont je t'aimais. Merci chef. Maintenant vilaine pétasse, est-ce que tu pourrais partir?